Hey, qué rollo banda de YouTube, sean bienvenidos a un nuevo videito para el canal. Como lo vieron en el título y en la miniatura del video, hoy les traigo el pack de risas y sonidos que utiliza el buen Elegant Assassin. Creo que muchos de ustedes los conocerán y pues nada, no olvides dejar tu buen like, suscribirte al canal y activar la campanita para que así YouTube te notifique cada que yo suba un nuevo videito, gente. Bueno, los dejaré con un video para que vean cómo más o menos se utilizan estos efectos y nada, gente, les dejaré más adelante de cómo descargarlo e instalarlo. Más emote no, a mí nadie más emote porque soy insano, espero que lo note, bro. A mí nadie más emote no, a mí nadie más emote no, a mí nadie más emote porque soy insano, espero que lo note, bro. Vengo sumando bien duro en mi plan, el que me tiran es más que mi fan, mis movimientos no se equivocan, flow elegante, mi apodo elegante. Vengo sumando bien duro en mi clan, el que me tiran es más que mi fan, mis movimientos no se equivocan, flow elegante, mi apodo elegante. No me engaño, siempre soy real, como el resto nunca va a ser igual. Me hago muy fuerte porque es tu final, esto para mí es fácil como el pinball. El rey de los Pepe yo los domino, el de la región dura es a lo que vino, el estilo diferente siempre fino, con un solo tiro yo te termino. Bueno amigos, lo que procederemos a hacer es irnos al link que les dejo aquí abajo en descripción para ir a descargar el archivo. En su caso los llevará a esta página, que es donde vamos a descargar el archivo comprimido. En mi caso ya no lo descargo porque yo ya lo tengo. Algo muy importante, tienen que tener un explorador de archivo. En mi caso yo tengo el File Explorer y iré a él, buscaré el archivo que descargué. Como ven, está aquí, es el archivo comprimido, gente. Lo que procederemos a hacer es irnos a los tres puntitos de la parte superior de arriba y darle en el apartado de extraer aquí, que es este, extraerá, y les quedará una carpeta con todos los efectos, gente. Y eso sería todo. Si quieren un tutorial de cómo editar los videos, todo, espero dejen su hermoso like, y si este video tiene mucho apoyo se lo subiré próximamente. Hasta la próxima.